Iawn boys, heddiw dwi'n mynd i coginio hwyaden efo fondant potato a parsel bresych. Mae'r pryd yma yn un o'r prydau mwyaf poblogaidd oedd gennai yn y Crochan blwyddyn dwytha. Gynta, dwi yn mynd i paratoi brest hwyaden yma. Wan, mae'r sinw yma yn gallu bod yn uffernol o chewy. Y peth gorau i wneud ydy trimio fo off, a wedyn mae yna chydig bach o'r croen yn just hongian drosodd. Da ni'n gyd y licio chydig bach o croen efo'n cig, yn enwedig pan mae'n crispy neis a wedi gwna halan arno fo. Be fydda i wneud ydy sgorio y croen. Mae hyn yn helpu efo'r coginio a gael yr halan tu mewn iddo ac y crispio, a mae o just wneud y blas o lot well. Wedyn, sy'n isio llawer o olew efo hwyaden, digon o halan. Stret ar y padall. Dwi am symud ymlaen i y parsel bresych. Chydig bach o cling film, unrhyw fath o filling o yma. Dwi wedi defnyddio carot, tatws newydd a chydig bach o bacon. Dwi wedi ychwanegu chydig bach o carot purée o yma. Ond be mae hyn yn neud ydy just cadw fat I gilydd. Cadw fo chydig bach yn lyb a dim wneud saff bod ydy ddim yn sych. Mae union rhywun peth a parsel dolyg. O'n i da'n byd efo parseli dolyg, o'n i bob tro'n cael mam I helpu fi. Ond yn anffodus di mam I mama helpu fi fo hwn heddiw. So be dwi'n neud ydy rapio hwn rownd a defnyddio'r cling film I troi o drosodd a'i cadw fo'n dyn. Mae'n bwysig bod yr ochrau'n cael ei tycio I mewn mor dyn a bosib. Wel, mae hyn yn helpu ar ôl iddo gael ei coginio yn y dŵr bod o'n hawdd I dorri. Mae'r hwyaden yma, brown neis. Mae'r croen wedi crispio bron. Barod i'r popty. Jyst efo gael gorffen off. Gawn ni wwan mynd at y sos ag y purée spinach. Mae'n rili hawdd I wneud adra, ond mae'n cymryd lot o spinach I wneud. Dwi'n blantio'r spinach mewn dŵr poeth ac yn syth I fewn I blendar. Chydig bach o menyn, chydig bach o halan a chydig bach o garlleg. Blitio fo a sbiwch lliw anhygoel ar hwn. Mae'r blas y well fyd. Ac yn syth I mewn efo'r Saws Gwin Coch. Wedyn, da ni'n mynd ar efo'r fondant. Dwi'n meddwl bod yr fondant potato yn rhywbeth sy'n werth I gael ar unrhyw bwydlan. Da ni yn oelio'r pan. Syth I mewn. So, mae'r fondant wedi cael ei coginio o flaen llaw mewn dŵr poeth. So, dyna pam mae o'n hawsach wneud mewn padall ar ôl iddo fo gael ei wneud o flaen llaw. Chydig bach mwy o olew ar y fondant. Just I gael ei grispio fyny neis. Wedyn, da ni'n adio chydig bach o rosemary iddo fo. Just I ychwanegu chydig bach mwy o blas. Reit, rwan yma'n amser tynnu'r hwyaden allan o'r popty a gadael o gael seibiant bach o fyma cyn torri fo fyny ag adeiladu'r plat. I fi, mae well gael chwadan yn binc, ond mae pob yn licio cig coch o wahanol. Felly, coginiwch chi hwn unrhyw ffordd â chi isio adra. Sbwch perffaith hwnna. Mae'r parsel bresych yma teimlo bod o'n barod I fi rwan. Diolch yn cymryd llawer amser mewn dŵr poeth, ond mae'n bwysig cadw o fewn o gwmpas ta 4 I 5 munud. Mwyn sut mae'n edrych ar y blat, mae'n bwysig trio torri fo mor lan a bosib. Siswn wedyn, tynnu gweddill o'r cling film heb dyfetha y parsel. So mae'r hwyaden wedi cael digon amser I restio. So rwan, mae'n amser I adeiladu'r plat. A ni roed y bresych, y purée, wwan y hwyaden, a wedyn gorffen off efo'r Tatws Ffondant. Ac yn diwedd un, y Saws Gwin Coch.
Mae gen I radish rose china f'yma. So'n byd well na hwn. I addurno yr plat yn diwedd. A dyma ni, o hwyaden, efo parsel bresych a spinach purée. Anhygoel. So, amser fideo i gael trio'r pryd anhygoel yma wan. Dwi wedi cwcio fo gymaint o weithio yn y crochan, so wan, dwi'n gael mwynhau o. Waw. Wan, dwi'n gweld pam oedd o mor poblogaidd gennau. A mae o definitely un swn i'n coginio adra hefyd. Briliant.